Hello, family members. Sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai di ase. Aji moi ana laga video toh apni khan bishi jon para ami kote jaise na koi kena bhabi thakibo. Etu nimite ana laga video ekta ase. Kile bishi din ami phone switch off thakishe. Aru bishi jon para call kuri na thakibo. Nijor nijor laga dukh nimite, nijor nijor laga bimar nimite, nijor nijor laga problems nimite pratna modot mangibole nimite. Hoile bi moi laga phone toh, sorry, switch off hoi kena thakibo. Etu phone toh kile switch off hoise koile, kile switch off kuri na rakhishe koise koile, ami bi bimar para dukh te thakishe, etu nimite phone toh switch off hoi kena rakhi ase de koi kena etu janai di ase. Phone sim change kura nohoi, same number he ase, hoile bi moi hi bimar hua nimite phone toh off te rakha ase de koi kena apni khan ke etu janai di ase. Aru ja Sunday te bi ami live stream te ahibole para nai. Bishi jon toh live stream laga online service toh rukhi kena thake. Hoile bi apni khan para biswas kuri kena rukhia nishina ami live stream te bi ami service toh lobole aha nai. Kile etu bi bimar hoi kena thakia nimite ahibole napara ase de koi kena etu janai di ase. Kunba la phone no uthai kena bi thakibo pare. Hoile bi bia napai dibi, moi bi bimar hoi kena thakia nimite kinaka receive nokore. Etu nimite phone no uthai kena bi thakibo pare. Etu nimite bi maaf mangi ase apni khan ke. Apni khan ke eku nokoi kena ami notun content ani kena banaishe koile apni khan toh aya phone kurile bi switch off, pratna kura manu ekta. Phone kurile bi reply nidi, apni khan ena confuse khai thakibo. Etu nimite ania laga video ekta ase. Moi toh bimar hoi kena thakia ase de. Ja kali sam para olop bhal hoishe. Etu nimite moi aji apni khan ke video toh ani dia ase. Etu nimite moi apni khan la phone no utha toh, nohoile moi la phone switch off te rakhia toh, moi bi bimar hoi kena thakia nimite no utha ase de koi kena etu janai dia ase. Jana khan para jani thakibo, bishi jon para jana khan para toh pratna te bishi modot kuri dishe. Etu ase family members. Chuli katia manu para, barber. Tai din te kiman manu ahile bi tai laga hath dukh napa tak, kenchi naphanga tak tai chuli katibo pare. Hoile bi tai nijor laga chuli toh kunba ekjon ahi kena kati di de. Etu nishina pratna kura ami khan para bi bishi jon ke pratna kuri na berai. Hoile bi ami khan laga backside te bi pratna support bishi lage. Ami nimite bi aro narukhi kena bishi joldi aro recover hobole nimite pratna te modot kuri thakibi. Kiman joldi bhal hoi, iman moi bi aro Isor laga kam kuri kena apni khan ke, apni khan laga dukh te, apni khan laga bimar te, pratna te, phone para hoile bi, berai kena hoile bi, ami enaka kuribole ase. Church laga kam kura manu ekta ase, ministry laga kam kura manu ekta ase. Etu nimite apni khan para bi aro bi joldi etu para aro bi bishi bhal hobole nimite pratna te modot kuribi de koi kena etu janai dia ase. Bimar bhal kuri dia nimite Isor ke bi bishi thanks dia ase. Aro kiman jon para moi nimite bi pratna modot kuri dishe. Apni khan ke bi bishi thanks dia etu janai dia ase. Even moi laga ghor tak pongji kena pratna kuri dia khan bi bishi thakishe. Apni khan ke bi bishi thanks. Aro moi kobole mon ja toh, najana khan para toh bhabibo, phone switch off rakhi, nijor laga kam time te, nijor dukh pa time te, bimar time te, call kura time te, switch off, switch off pa toh bhal nai, bia lage. Etu nimite apni khan ke bi bia pai thakibo pare apni khan. Nohoile mon chutu hoi kena thakibo pare. Nohoile ba ki hoishe na brother toh koi kena bhabna kura khan thakibo pare. Etu nimite, oh, moi toh ena, moi bi enaka bimar hoi kena, dukh pai kena thakia laga ase de. Bimar hoi kena thakia nimite phone receive kuribo para nai. Aro phone toh switch off te rakha ase de, koi kena apni khan ke etu janai dia ase. Aro biswas ase apni khan para bi ami laga etu through video para sob manu bujibole pari ase koi kena. Etu nimite ahibi aro ami khan next laga video te bishi bishi khushi para ami khan log pabo de koina etu janai di ase. Sob ke Isor para bless kuri dibe.